अभी रिकॉर्डिंग। अरे कोई तैयार हो गया रिकॉर्डिंग जल्दी। हरे Krishna. So today we are going to learn further shlokas from Mukunda Mala Stotram by Kulasekhara Alvar. We have completed 24 shlokas. We will start the 25th shloka or sutra today. Repeat after me. Mat Mat Janmanaha Mat Janmanaha Phalam Idam Phalam Idam Madhu Kaitabha Are Madhu Kaitabha Are Madhu Kaitabha Are Madhu Kaitabha Are Mat Prarthaniya Mat Prarthaniya Mat Anugraha Mat Anugraha Eshaha Eva Eshaha Eva Bhritya Bhritya Tat Bhritya Bhritya Paricharaka Paricharaka Bhritya Bhritya Bhrityasya Bhritya Bhrityasya Bhrityaha Bhrityaha Iti Mam Iti Mam Smara Lokanatha Smara Lokanatha. Line by line. Majjanmana phalam idam madhu kaitabhare Majjanmana phalam idam madhu kaitabhare Mat prarthaniya mad anugraha esha eva Mat prarthaniya mad anugraha esha eva anugraha esha eva Swad bhritya bhritya paricharaka bhritya bhritya Tad bhritya bhritya paricharaka bhritya bhritya Bhrityasya bhritya iti mam smaralokanatha Bhrityasya bhritya iti mam smaralokanatha. दो लाइन. Majjanmana phalam idam madhu kaitabhare mat prarthaniya mad anugraha esha eva Majjanmana phalam idam madhu kaitabhare prarthaniya mad anugraha esha eva Tvad bhritya bhritya paricharaka bhritya bhritya Bhrityasya bhritya iti mam smara lokanatha Bhritya bhritya paricharaka bhritya bhritya bhrityasya iti mam smara lokanatha. Pura shlok. Majjanmana phalam idam madhu kaitabhare mat prarthaniya mad anugraha esha eva Twad bhritya bhritya paricharaka bhritya bhritya bhrityasya bhritya iti mam smaralokanatha. Mat janmana phalam madhu anugraha bhritya paricharaka bhrityasya iti mam smaralokanatha. O enemy of Madhu and Kaitabha, O Lord of the universe, the perfection of my life and the most cherished mercy you could show me would be for you to consider me the servant of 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 your servant. वो 7 बार सर्वेंट आता है। That means at any level we should serve the Lord directly or indirectly. Beautiful shloka, line by line. मज्जन्मन फलम् इदं मधुकैतभारे। मज्जन्मन फलम् इदं मधुकैतभारे। मत्प्रार्थनीय मत् अनुग्रह एष एव। मत्प्रार्थनीय मत् अनुग्रह एष एव। त्वद्भृत्य भृत्य परिचारक भृत्य भृत्य। त्वद्भृत्य भृत्य परिचारक भृत्य भृत्य। भृत्यस्य भृत्य इति मां स्मरलोकनाथ। भृत्यस्य भृत्य इति मां स्मरलोकनाथ। Two line. मज्जन्मन फलम् इदं मधुकैतभारे। मत्प्रार्थनीय मत् अनुग्रह एष एव। मज्जन्मन फलम् इदं मधुकैतभारे। मत्प्रार्थनीय मत् अनुग्रह एष एव। त्वद्भृत्य भृत्य परिचारक भृत्य भृत्य। भृत्यस्य भृत्य इति मां स्मरलोकनाथ। त्वद्भृत्य भृत्य परिचारक भृत्य भृत्य। भृत्यस्य भृत्य इति मां स्मरलोकनाथ। पूरा श्लोक। मज्जन्मन फलम् इदं मधुकैतभारे। मत्प्रार्थनीय मत् अनुग्रह एष एव। त्वद्भृत्य भृत्य परिचारक भृत्य भृत्य। भृत्यस्य भृत्य इति मां स्मरलोकनाथ। More time. मज्जन्मन फलम् इदं मधुकैतभारे। मत्प्रार्थनीय मद् अनुग्रह एष एव। त्वद्भृत्य भृत्य परिचारक भृत्य भृत्य। भृत्यस्य भृत्य इति मां स्मरलोकनाथ। स्मरलोकनाथ। Verse number 26. Tattvam तत्त्वं ब्रुवाणानि परं परं परस्तात् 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 बोलना है, वहां ब्रेक दे रहे हैं इसलिए। मधु मधु क्षरन्ति इव मुदा अवहानि प्रावर्तय। I think it is pravartaya only. So pravartaya प्राञ्जलिः अस्मि जिह्वे नामानि नारायण गोचराणि। Another beautiful shloka. Hare Krishna Prabhuji, a doubt Prabhuji, in Tamil book it has written Parasmat, which is correct Prabhuji? See, Parastan is the continuity for the word, but we are breaking it and it is a pause there, therefore it is Parastat you have to pronounce. Okay, Parastan is not wrong, but there if we are continuing in the prose form, Parastan you have to say, otherwise we are giving a break, therefore Parastat. Like we say har, he, like that in the end, like that Parastat, that is the end there. Okay. Thank you, Prabhuji. In this shloka, beautifully, Kulasekhara Alvar is addressing his own tongue. Okay, beautiful. Thank you, Prabhuji. Tattvam bruvanani param parastat. Tattvam bruvanani param parastat. Madhu ksharantiva mudavahani. Madhu ksharantiva mudavahani. Pravartaya pranjalir asmi jivve. Pravartaya pranjalir asmi jivve. Namani Narayana gocharani. Namani Narayana gocharani. Tattvam bruvanani param parastat. Madhu ksharantiva mudavahani. Tattvam bruvanani param parastat. Madhu ksharantiva mudavahani. Pravartaya pranjalir asmi jivve. Namani Narayana gocharani. Pravartaya asmi jivve. Namani Narayana gocharani. Pura shlok. Tattvam bruvanani param parastat. Madhu ksharantiva mudavahani. Pravartaya pranjalir asmi jivve. Namani Narayana gocharani. Tattvam bruvanani param parastat. Madhu ksharantiva mudavahani. Pravartaya pranjalir asmi jivve. Namani Narayana gocharani. Kulasekhara Alvar addressing his tongue. says, my dear tongue, I stand before you with joined palms and beg you to recite the names of Lord Narayana. These names describing the supreme absolute truth bring great pleasure, as if exuding honey. So though it is a small shloka, we will continue to chant in Suprabhatam tune only. Tattvam bruvanani paramparastat. Tattvam bruvanani ब्रुवाणानि परम्परन्ता Tattvam bruvanani paramparastat. तत्त्वं ब्रुवाणानि परम्परन्ता Madhuksharantiva mudavahani. मधुक्षरन्ति Madhuksharantiva mudavahani. मुदक्षरन्ति Pravartaya pranjalirasmi jivve. प्रवन्तय प्राञ्जल अस्मि Pravartaya pranjalir asmi jivve. प्रवर्ताञ्जल Asmi Jive. Namani Narayana Gocharani. Narayana Narayana Gocharani. Put the comma after Namani because Narayana and Gocharani is to be chanted together. Namani Narayana Gocharani. Namani Narayana Gocharani. Two lines. Tattvam bruvanani paramparastat. Madhuksharantiva mudavahani. तत्त्वं ब्रुवाणानि परम्परस्तात् Madhuvani Tattvam bruvanani paramparastat. Madhuksharantiva mudavahani. तत्त्वं ब्रुवाणानि परम्परस्तात् Pravartaya pranjalir asmi jivve. Namani Narayana Gocharani. Anjali Asmi Narayana Gocharani. Narayana Gocharani. Pravartaya pranjalirasmi jivve. Namani Narayana Gocharani. प्रवर्तय प्राञ्जलिरस्युवे Namani Narayana Narayana Gocharani. Pura shlok. Tattvam bruvanani paramparastat. Madhuksharantiva mudavahani. Pravartaya pranjalirasmi jivve. Namani Narayana Gocharani. Bruvanani paramparastat. Narayana Gocharani. One more time. Tattvam bruvanani paramparastat. Madhuksharantiva mudavahani. Pravartaya pranjalirasmi jivve. Namani Narayana Gocharani. ब्रुवाणानि परं परस्तान् मधुवहानि मधुवहानि प्राञ्जलि अस्मि दीप्ते नामानि नारायण गोचराणि। Narayana Gocharani. Verse number 27. Namami Namami Narayana Narayana Padapankajam Padapankajam Karomi Karomi Narayana Pujanam Narayana Pujanam Sada Vadami Sada vadami Narayana Nama Narayana Nama Nirmalam Nirmalam Smarami Narayana Smarami Narayana Tattvam Tattvam Avyayam Avyayam Namami Narayana Padapankajam Namami Narayana Padapankajam Karomi Narayana Pujanam Sada Karomi Narayana Pujanam Sada Vadami Narayana Nama Nirmalam Vadami Narayana Nama Nirmalam Smarami Narayana Tattvam Avyayam Smarami Narayana Tattvam Avyayam Namami Narayana Padapankajam Karomi Narayana Pujanam Sada Namami Narayana Padapankajam Karomi Narayana Pujanam Sada Vadami Narayana Nama Nirmalam Smarami Narayana Tattvam Avyayam Vadami Narayana Nama Nirmalam Smarami Narayana Tattvam Avyayam Purashlo Namami Narayana Padapankajam Karomi Narayana Pujanam Sada Vadami Narayana Nama Nirmalam Smarami Narayana Tattvam Avyayam Namami Narayana Padapankajam Karomi Narayana Pujanam Sada Vadami Narayana Nama Nirmalam Smarami Narayana Tattvam Avyayam. At every moment, I bow down to the lotus feet of Narayana. I perform worship to Lord Narayana. I recite the pure name of Narayana and I reflect on the infallible truth of Narayana. Line by line, for a change, simple sloka. Namami Narayana Padapankajam. Namami Narayana Padapankajam Namami Narayana Padapankajam. Namami Narayana Padapankajam Karomi Narayana Pujanam Sada. Karomi Narayana Pujanam Sada. Karomi Narayana Pujanam Sada. Karomi Narayana Pujanam Sada. Vadami Narayana Nama Nirmalam. Vadami Narayana Nama Nirmalam. Vadami Narayana Nama Nirmalam. स्मरामि नारायण तत्त्वम् अव्ययम्। स्मरामि स्मरामि नारायण तत्त्वम् अव्ययम्। दो लाइन। नमामि नारायण पादपङ्कजं करोमि नारायण पूजनं सदा। नमामि नारायण पादपङ्कजं करोमि नारायण पूजनं सदा। नमामि नारायण पादपङ्कजं करोमि नारायण पूजनं सदा। नमामि नारायण पादपङ्कजं करोमि नारायण सदा। वदामि नारायण नाम निर्मलं स्मरामि नारायण तत्त्वम् अव्ययम्। वदामि नारायण नाम निर्मलं नारायण नारायण तत्त्वम् वदामि नारायण नाम निर्मलं स्मरामि नारायण तत्त्वम् अव्ययम्। वदामि नारायण नाम निर्मलं और श्लोक। नमामि नारायण पादपङ्कजं करोमि नारायण पूजनं सदा। वदामि नारायण नाम निर्मलं स्मरामि नारायण तत्त्वम् अव्ययम्। नारायण करोमि नारायण नमामि नारायण पादपङ्कजं करोमि नारायण पूजनं सदा। वदामि नारायण नाम निर्मलं स्मरामि नारायण तत्त्वम् अव्ययम्। नमामि नारायण पादपङ्कजं करोमि नारायण पूजनं सदा। वदामि नारायण नाम निर्मलं नारायण तत्त्वं नारायण तत्त्वं Verse number 28. Srinath Srinath Narayana Narayana Vasudev Vasudev Shri Krishna भक्त श्री कृष्ण भक्त प्रिय प्रिय चक्रपाणे चक्रपाणे श्री पद्मनाभ श्री पद्मनाभ अच्युत अच्युत कैतभारे कैतभारे कैतभ आरे कैतभयारे श्रीराम श्रीराम पद्म अक्ष पद्मयक्ष हरे मुरारे हरे मुरारे मुरारे Murare is formed of two letters. Mura Are. Mura are Hare Line by line. Beautiful shloka. Next two shlokas containing the names of the Lord only. Most of them are only Lord's different names. Srinatha Varayana Vasudeva Srinatha Narayana Vasudeva Shri Krishna Bhakta Priya Chakrapane Shri Krishna Bhakta Chakrapane Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare Shri Padmanabhachyuta Shri Rama Padmaksha Hare Murare Shri Rama Padmaksha Hare Murare. 2 line. Srinatha Narayana Vasudeva Shri Krishna Bhakta Narayana Vasudeva Srinatha Narayana Vasudeva Krishna Bhakta Chakrapane Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare Shri Rama Padmaksha Hare Murare Shri Padmanabha Shri Rama Padmaksha Hare Murare Srinatha Narayana Vasudeva Shri Krishna Bhakta Priya Chakrapane Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare Shri Rama Padmaksha Hare Murare Srinatha Narayana Vasudeva Shri Krishna Bhakta Chakrapane Shri Rama Padmaksha Murare. Translation we will see after the next verse. We'll learn line by line. Srinatha Narayana Vasudeva Srinatha Narayana Vasudeva Srinatha Narayana Vasudeva Srinatha Narayana Vasudeva Shri Krishna Bhakta Priya Chakrapane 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 Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare Shri Rama Padmaksha Hare Murare Shri Rama Padmaksha Hare Murare Rama Padmaksha Shri Rama Padmaksha Hare Murare Shri Rama Padmaksha Hare Murare. 2 lines. Srinatha Narayana Vasudeva Shri Krishna Bhakta Priya Chakrapane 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 Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare Shri Rama Padmaksha Hare Murare Shri Padmanabha Shri Rama Murare Shri Padmanabhachyuta Kaitabhare श्रीराम पद्माक्ष हरे मुरारे। पूरा श्लोक। श्रीनाथ नारायण वासुदेव श्रीकृष्ण भक्त प्रिय चक्रपाणे श्री पद्मनाभाच्युत कैतभारे श्रीराम पद्माक्ष हरे मुरारे। श्रीनाथ नारायण वासुदेव श्रीकृष्ण चक्रपाणे राम हरे मुरारे। Four times. Srinath Narayan Vasudev Shrikrishna भक्त प्रिय चक्रपाणे श्री पद्मनाभाच्युत कैतभारे श्रीराम पद्माक्ष हरे मुरारे। श्रीनाथ नारायण वासुदेव श्रीकृष्ण चक्रपाणे आज सीखा हुआ श्लोक 25 to 28 एक बार रिवीजन होगा, ध्यान से सुन। मज्जन्मन फलम इदं मधुकैतभारे मत्प्रार्थनीय मत् अनुग्रह एष एव त्वद्भृत्य भृत्य परिचारक भृत्य भृत्य भृत्यस्य भृत्य इति मां स्मर लोकनाथ। Verse 26. तत्त्वं ब्रुवाणानि परं परस्तात् मधुक्षरन्तीव मुदावहानि प्रवर्तय प्राञ्जलिरस्मि जुवे नामानि नारायण गोचराणि। Verse 27. Namami Narayana पादपङ्कजं करोमि नारायण पूजनं सदा वदामि नारायण नाम निर्मलं स्मरामि नारायण स्वरामि नारायण तत्त्वम् अव्ययम्। Verse 28. Srinath Narayana Vasudev श्रीभक्त श्रीकृष्ण भक्त प्रिय चक्रपाणे श्री पद्मनाभाच्युत कैतभारे श्रीराम पद्माक्ष हरे मुरारे। Repeat after me. Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Rama Hare Rama Hare Hare. Nath Narayan Vasudev Shri Krishna भक्त प्रिय चक्रपाणे।